Beranê têra be bi xwe ke bi xwe deke roja şemiyê serê min bişoya. Herçî dîwana gîtê mare bavêm tê da rûniştî ve kes û menê xeberê kin dirê nebêje. Ez ê pêşkerî hekîmê xwe ki mala hale dinya dike ez ê rê serê va pîreka. Erê meyro mal şewtê bare şîrqê ketî li ewra li ezmanayê Tîrejnê xwe berda bû çiyayê Kela Mêrdînê îro xwe berda bû dora Diyarbekir. Bernameya Hozan Rêber. Belê silav û rêz êvar baş we hemiya re. Dîsa jî bi bernamekî nû bi bernamekî taybet em pêşberê we ne. Silav ji we hemiya re daxwazekî me heye ricayê me heye dema ku em bernameyê xwe dest pê dikin hûn ji me re bibin alîkar û bernameyê me parva bikin dengê me bila bigije gelê me ricayê me ew e ji we. Rastî jî her bername jî em bi mêvanê cûr bi cûr bi taybet armanca me di xizmeta çanda Kurdî de di xizmeta gelê Kurd de di xizmeta gelê xwe de em dixwazin em xebat bikin ê tedî eva jî bê we jî nabe bê temaşevan û bê dengbêj û bê hunermend û bê siyasetmedar û bê pêşkêşvan û bi rastî jî nabe. Em hemû jî li hev girêdayîne. Ez jî dixwazim ku hûn dengê me bikişînin gelê me û bernama me parva bikin ji ber ku bila bela bibe, bela bibe bernameyê me dengê me bikije gel ji bo çanda Kurdî ku em jî xizmetekî bikaribin bikin ku dilê me jî germ be û temaşevanê ku me temaşe jî dikin ew jî kêfxweş dibin û mêvanê ku em tînin ew jî kêfxweş dibin. Ji ber wî qasî anha jî îşevanê di heb mêvanê min hene, di heb dengbêj hene bi rastî jî gelekî nêzva jî nas dikin ez bawerim gelekî hûn ê nas bikin jî ji xwe ez ê wana bînim ser ekranê. Niha dengbêjekî me ana ê Amede dengbêj Mihyedîn tu ser çava re hatî bi xêrê Xwedê hatî. Dengbêj Mihyedîn tu bi xêr hatî ser çavê min re hatî. Ser çavê te ser gulav birayê delal. Tu çawa yî? Eva êvara hana ku bi xêr em derketin pêşberî gelê xwe. Em ji gelê xwe re jî selam û hurmetê xwe dibêjin, selam û rêzê xwe dibêjin. Bira ew jî bi kêf li me temaşê bikin, em jî çi ji destê me wer em ji wan re çend kilama bêjin. Dengê rojê jî dengê xweş e. Va îmkana ana ku jî kekê Rozan Ozan Rêber rêkekê Rênas eva îmkanê han jî we ji bona gelê xwe hezir kiriye, amade kiriye. Ji bona mekteba, ji bona gelê me gişka serfirazî ye, qedirgiranî ye. Em dîsa dibêjin êvar baş ji we hemiya re serkeftin, ji temaşevana re, ji gudarvanê me yê ezîz re jî em bejna xwe tewînin, em bên gudar xweş. Belê gelekî spas dikim tu ser çavê min re hatî. Rastî jî te tiştekî anî ziman, te got dengê rojê. Her wiha hevalê min rê hevalê min ez û hevalê xwe yê Rênas em li ser dengê rojê xebat dikin. Bi rastî armanca me ji bo xizmeta çanda Kurdî ye. Hevalê İbrahim jî em bînine ser ekranê payda me axaftinê xwe dîsa jî berdewam bikin. Hevalê İbrahim tu bi xêr hatî ser çava lê barîkî hinekî ekranê bi aliyê milê xwe hane xwe bide wê na na ane aliyê dinê aliyê dinê. Hewsa. Tamam. Erê tu bi xêr hatî ser çava hatî. Nav xêrê de bi kekê rêber êvara bi xêr kekê Mihyedîn jî êvar baş hûn jî bi xêr hatine. Ser çavê min ser serê min re hatine hûn her jî. Tu di nav xêrê de bî birayê ezîz û delal, tu di nav xêrê de bî, tu xêr hatî ser çava, ser serar hatî. Mala we be. Keke Rêber em ana dikarin paylaşmış bikin. Em bikin nakin. Te hê paylaşmış nebî anha. Em ki uğraşmış bû me tam becer nekir. Binê dengê rojê dengê rojê ji dengê rojê wextê dema tu derketî ana kurê te dikare paylaşmış bibe dikare ete etîket çîke. Temam Qadir da dengê rojê. Erê Qadir bila ete etîket bike li ba xwe dengê rojê ji wê derê bi parva ke bila ji wê parva kir ete jî etîket bike dibe. Temam. Belê. Her wiha Biborî te tiştey digo ez bawerim. Na min tişt nego em lêviya we me. Erê ser çavê min re. Min got bila gelê me bernama me parva bikin bi rastî jî ana ez tiştekî bibêjim dîsa jî em ê dîsa jî werin me carna sa kiriye mesela hinek heval pê ya gelo hûn tê de qazancekî we çêdibe xwedê zane xwezî qazanca me tê de çêbiya. Ez sal û nîve li ser vê rûpela hanê bername çêdikim bi şeref û bi namûs hê yek santênek yek quruşekî belkê tê de kara me çênebiye santênek quruşekî. Kara me tê de çênebiye tam tersî ji cêba me çûye tiştê wisa tine. Armanca me eva em xizmetekî ye û bi dilxwazîkî em ji xwe re û ji gelê xwe re em xizmetekî bikin ew e. Em niha zêde em wisa çunkî me tiştekî ez di vî tiştî dizanim. Dema ku em axaftina dirêj dikin hevalê Mihyedîn telefon ku ji te re were dengê me îca hindik tê te. Dengê me ana tê te. Dengê me tê te? Na wele deng çû. Tu derkeve dîsa were. Tu derkeve dîsa were. Erê. Tu telefon engellik. Erê telefon were ji te re tu derkeve dîsa were. Dengê me tê te hevalê Mihyedîn. Dengê we tê kêm tê bira lawik car dinê tê kevê. Temam derkeve dîsa were. Eger telefon ji were were qet bê axaftin hema hûn derkevin dîsa werin. Çunke eva sîstema wî wisa ne. Sîstem me bi xwe ji sîstemê avê te zewî ecêb mam. Nizam çima wisa bû. Hevalê İbrahim dengê min tê te? E dengê te baş tê. Erê ji kerema xwe re em kilamekî ji te bigirin hetan yek ku hevalê Mihyedîn jî were. Dibe ne? Her wiha navberê de ez jî parva bikim. Dibe. Tamam. Tamam. Ser çavên kerem çi. Hay. Deve sebra bila sebra bila sebra ya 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 dila ya. Hela rabezim destê te bigrem te biradînê yem lê jivanê ya deranê ya. Mal xerabezim destê te bigrem te biravînim bavim camiya Müslümana. Eger bûye ji xwe bî gava ku nebiye ez ê destê te bigrem te biravînim bavê em lo dera fila xaya. Aman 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 lo sebra ya dila Keşke de götürürler götürür sebundadan lo belo am be برا خوزا كوني من دري كوني يلو بامي تبني مع الخراب وترف دسيم كشك برش خراب بربينه مع الخراب وتنزان ديرسي قندادا از معاشقي لو بزي آتم اخ مان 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 ما لو صبر يا عدل امان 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 يا صبر يا عدل كرلاكم اشترانكم تسيم. keçikê bigre min revîne lo jivayan derayê Mal xerab û tu nizanî dêr û sê gunda da dilê min bûye meskanê elo kul û derda Saet xweş be deng û dilê te sax be tu her Saeta te xweş be bira, saeta te xweş be deng û dilê te sax be. Saeta we jî xweş be gelekî sax bin. Ser çavê min saeta te xweş be. Hevalê Mihyedîn Watê dema ku telefonekî hat ricayê me ji gelê me ku temaşe dikin bila telefona li we negerin ji ber ku telefon ku were eva qut dibe. Îca wextê telefon hat mecbûr hûn derkevin werin çunkî hûn derneyê dengê me nayê we. Aynen gotina te me got em têkin û çûş modiyê û çûş modiyê jî înternet vedimirin ji ber wê yekê me îdî şansa we li nek telefon nekirin baş dibe. Ê temam. Îca em kilamekî ji te bigire eva ez jî sîstema vî ez hetanî ez jî hinekî parva bikim ji ber ku bila dengê me bigire gelê me piştî kilama te de em ê hinekî ji mêvanê xwe re xêrhatina mêvanê xwe bikin. Kerem ke. Erê. Lala gurana wê min keçike min delalê. Elo min xêr yaye rebe Wero çavê min reşê beleke Elo min kir belaye rebe neze Mal xirama duga berê xwe la de xerîb Heş û aqlê min ser La bejna te ye rebe neze Be eman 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 Ah eman eman Lo rebe neze Canê canê. Xêra diga guran zê çipe La cemalo milka rebe neze Wero ra dezê min keçikê bibire min ji xwe re birevîne Me bavê mehla jare Lo nava Kurda rebe neze Wero dinazê şaşima dila dime min ê kalê gundada qîzanya xwe dananî. Ez dizanim çima te xorta anîka Lo xwe terika rebe neze Be eman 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 Be eman eman Be rebe neze Wey saet xweş be deng û dilê te sax be tu her bijî. Saeta te jî xweş be. Saet xweş be. Gelî temaşevanên hêja bi rastî ev ê îşevanê bernameyê birevîne wê gelek poşman bibe. Îro îşevanê em bernameyekî têr û tijî bi van her du mêvanê xwe yê ezîz bi her du dengbêjê xwe re em ê bernameyekî baş çê bikin. Lê eger ku telefona telefona hevalê Mihyedîn bêle. Erê telefona hevalê Mihyedîn sat xuyê ku nayle. Ez hinekî bi destûra we hinekî xêrhatina hinekî mêvanê xwe bikim. Metîn Seydanlî ser çava re hatî, Sertaş Aksu, Serdal Gökmen. Meta Xezala Güneş tu bi xêr hatî. Basçî Hemo Canî Demircî Sertaç Her Lütfî Turaç Barış Kaya tek Tarkan Demirbaş tu jî ser çavê min re hatî. Kurê dengbêjê nemir Esker Demirbaş ser çavê min re hatî. Ew jî malbatek dengbêja. Serçava ser sera re hatî her wiha navê ku ez bibînim Mahmut Yalçin hevalê min ê Bawer Varto tu jî bi xêr hatî her bernameyê de jî bi me re yî bi rastî jî demekî li ser dengê rojê jî te jî xebat kir ser çavara. Hulusî Altun hevalê Hulusî Altun di her bernameyê de ji me re alîkar dibe bi xêr hatî. Tufan Demir Demîr Mencî Degir Mencî Degir Mencî bi xêr hatî dengbêj Yahya Kirmacî tu jî bi xêr hatî ser çavara hevalê nivîskar Reşat Firat helbestvan tu bi xêr hatî tu jî bi xêr hatî ser çavara hatî Abdullah Temel ewha gelê hevala ê ku bi rastî berçavê me bikevin em ê bibêjin navê wan bibêjin ez dinihêrim Dengbêj Mehmet Can Tepe Can Tepe her bernameyê da tu me re ser çavê min ser serê min ra her wiha dîsa jî ez binêrim li van ê ku wisa nû Nevzat Ergen erê tu jî bi xêr hatî Mahmut Yalçin bi xêr hatî ser çavara li navê evê ku min navê wan nede hevala Kewser Güler tu jî bi xêr hatî ser çava Zafer Özdemir Öz Temel Öz Temel tu bi xêr hatî ka ez binêrim apê dengbêj Emerê Enteqê tu jî bi xêr hatî ser çava re hatî hefta dinê jî mêvanê hevalê rênas bû ser çavê min ser serê min re Yilmaz Alî Oğlu ji bo ku hevalê me nexeydin Mesut Ateş eva anha dixwînim her demî dem nikarim bixwînim lêborîna xwe ji we dixwazim hevalê Piyadîn û Hevalê İbrahim, an hinekî navê vana bibêjin payda êdî em sa di navberê de nikarin teva navê wan bînine ziman. Sebetîn az tekîn tu jî bi xêr hatî her bernameyê de jî tu bi me re ser çavê min ser serê min re. Husametîn Özdemir bi xêr hatine. Ê ku navê wan dibînim ez ê bibêjim. İzzet Erçelîk hevalê İzzet ew jî li Marsîlyayê ser çavê min xwe yê salonê bi xêr hatiye. Ramazan Yalçin hevalê min bi xêr hatî. Yasîn Oruç bi xêr hatî. Dinhêrim lê ku ewha berçavên Dîlan Cûdî tu jî di her bernameyê de bi me re ser çava re ser sera re hevala hêja Resûl Aslan İsmail Bakî Erçelîk Nasir bi xêr hatine. Belê. Gelî temaşevana eger ku carna em navê we jî ewha nedin ji biborin li qisûrê nenhêrin çunkî bi rastî ez hema navê we ê ber çavê me bikeve em ê navê we bidin ê ku me navê we jî nedabe kes bila li art niyetê negere bi rastî jî em niyetek ew nîne hûn tev ser çavê min ser serê min re hatine em werin ba dengbêjê xwe gelo Dema ku em hinekî axaftina dirêj dikin dizanî hinekî milet dixeyîde dibe yaw çima hûn axaftinê me dirêj dikin hema hûn kilama bibêjin baş dibe. Îca niha em bê axaftin. Eger daxwaz tiştekî gotinê we hebe tiştê ku di derheqa ku hûn bixwazin bibêjin hebe ku tune be em dikarin di navberê de jî dîsa jî tabî em axaftinê xwe jî bikin. Ji ber wî qasî em anha kilamekî ji hevalê İbrahim bigirin, kilamekî dengbêjî. Ji hevalê İbrahim bigirin payda kilama xilas bû hevalê Mehdebî îca dora te. Ser çavê min kerem kî. Tamam. Lê seravê Muhammed Ibrahim nehata sura sibe bina vay gulu Aşı teraşam kumdu serme da gure gure ay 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 Debra li min hata sura sibe bina vay gulu gure gure خزي ما بوز سرايا محمد غازي في زلال بوعي شيخ بوعي غرب بوعي جب الرأس دخل الرأس تعز رواه بدقر دبرا يكي فناني سرايا محمد آقا دوست عمر يعبه. Bira hespê meriya beza bi şûrê meriya bira bibre kum û kolasê meriya di nava çatiya rûya de mê li xwar be. Li civatê emîran û hakima her kes methê dosta xwe bide. Meriv methê seraya Mamed Axa bide bira qanatê meriv bibe. Meriv ji xwe re pê bifire sera evî sera evî sera evî sera evî. Mal xerabê tu kolê zêra bi ku dibe natika kevir vê kardî Me dî cotik elbê to qatî avitî zendê zerba da îş kula dilê rezi re adime şa serkanî Ez evdalê xwedê ji kul û kederê mereqê dilê rezi re diçûm ez pêşî Min ê destê xwe dabû desta pêçê xwe avêtî nava dêmê gulî. Ramîşanekî li dev û lêvê şekirî ya naxê Wehmedî tezê hakimî şemlê erebî xal û xetê gerdena. Gedî gelo te xanimê te xatunê te zerî Le gelî gundî jinan û kê ditiye kê bînayê yekî fena li seraya Muhammed Axa dosta meriyabe. Meriv desta bigre çend roje ku ji kula dilê re ziraj xwe ravere serê evî serê evî serê evî serê evî. Lê serê evî Debra li me nata vira sura sibê bina bay gulo. Me di payîza hatî welat berpa welat te me selhede. Bidara da nema pel û çilo. Lewez min gezê nifira li can û bedena seraya Muhammed Axa nakim. Çêşê şika canê seraya Muhammed Axa heye. Bera bikişi temam canê sêwî silo seravî seravî seravî. Mal xirabê tu qolê zerabê ku tu bena tika kevir ve kavî. Me di cihate kalbê to qatî avitî zendê zerba day ji kula dilê rezira dimeşe serkanî. Ez evdalê xwe de ji kul û kedere mereqa dilê rezira dişûme di pêşî. Melê ramîşane kirde û lêvê şekirî ya nexê Ehmedî terzê hakimî şemlê erebî. Nawele xal xete gerdena te xanimê te xatunê te zerî. Le gelî gundî jinan û lêvno gazina ji min nekin. Kê didî kê bînayê yeke fenalî seraya Muhammed Axa dosta meriya be. Meriv desta bigri çend roje ka ji xwe re bi here serê wî serê wî serê wî serê wî xayê. Saeta te xwe. Canê, canê, bira canê. Deng û dilê te sax be, te her bijî, saet xweş. Saeta we jî xweş be, saeta we jî xweş be, mala we ava. Lele kızê me go baba gundê bê Lê me xwe bê xulte maban ê maban maban Mal miratê me go ji ser destê mala hera bê ji zinarê me zebên Loş kevrê bê xulte maban ê maban maban Canê canê. Haramem ke kewa go zemina sevê meletê porteqalê dort yolê hecîrê çiyayê şengalê xurmê Bexdayê. Hero merwa separe beş bide be loş nav gaba wir be maban e maban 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 Koro ez kebaba la koma qolî baba lê daro bine baba alma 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 Canê canê. Şade ben lê de çere sebir kabe hayran lê de ber mine alma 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 Minê bala xwe dime kewa gozil deşta jorîn Here were jor da be mehlê da ba deya Lo xwe hebe cine nema bal Alma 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 Bala xwe dime ber mazra de wele ve tenek Kesraca çave reşta Lo de babarine alma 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 Harabala xwe iro esre çave kewa gozel Harawale iro şebe be Lo de geberine alma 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 لو اسكوا تما ولا كوا alma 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 Vay saat xweş be. Selam û hurmet, selam û rêz ji temaşevana ra, ji gudarvanê ezîz ra, ji dengbêjê me Hêca İbrahim ra, ji ozanê me Rêber ra. Mala we ava be. Her hebê. Gelek spas dikim saeta we hebiya xweş be. Bi rastî ez dixwazim tiştekî bibêjim. Tedî carna hinekî keremdar bî. Carna hinekî hê nexweşînekî wan biçûk heye ew tedî ana êdî sosyal medya derketiye ew tedî seronek danine ser milê xwe û hemen xwe nava ciya da bê hal kirin û wisa selfiyê xwe çêkirin avê tê me wisa nakin. Rastî ez çend roj e ji hinekî ji goyê min enfeksiyon min girtibû. Ji ber wî qasî ez nexweş bûm. Xwedê şifayê selametiya daim be. Gelek spas dikim. Min vî heftanê min nedixwest ez bername çêbikim payda min bername çêkir û min ji we re jî civakê min telefon vekir we neşkênan hûn bûne mêvanê min yanî şeref mêvanê min ser çavê min ser serê min re hat. Mala te ava birê min. Ser çavê ser birayê ezîz û delal. Erê hûn sax bin spas dikim. Îca ew kê anha dîsa jî destûra we be çend heb mêvanê wisa Arî Gez. Arî Gez ser çavê min ser serê min re her bernameyê de hevalê me rastî jî belkî me yek rû bi rû em hev du nedîtibe jî lê gelekî li ser sosyal medya ji me re dibe alîkar jî. Saeta wî jî xweş be gelekî hevalê wekî wan ewha berçavê me bikevin em ji we re bi xêrhatina we dikin Zekî Tala Tala Taladrî tu jî bi xêr hatî ser çava re hatî. Em dîsa jî kilamekî ji hevalê İbrahim bigirin. Rastî dengbêja te got, te tiştekî te got, bibêjim dîsa jî sad navberê de em dibê ya em ê kom bikin. Dengbêj çand û hunera Kurd parastine anîne. Dengbêj di singê xwe de, di qefesa singê xwe de bi sedan bi hezara ewan kilam û ew dîrok û ew kê gelê Kurd di mejiyê xwe de girtine anîne hatine. Girtine anîne dengbêj rolekî herê mezin leystiye. Ji ber wî qasî em ji bo dengdarê gelekî dengbêjê kedkar em dengdarê wan in. Ewan dengbêjê kedkarê ku çûne ser dilovaniya xwe ez bivê Xwedê bi rehma xwe şa bike. Xwedê ciyê wan cennet bike. Ê ku li heyatê ne jî Xwedê tenduristîkî baş bide wan. Amin, amin. Amîn amîn. Erê. Yanî em carna dibêjin Kurd îro hanê 40 sal berê digotin 40 milyon qe nüfusa min hesab nakin. Yanî nüfusa me ev piştî 40 sal berê ev nüfusa me hev qasa çêbûne me nexistine ser wî. Erê. Îro hanê Kurd yanî ez dibêm 60 milyon e. Rastî jî di nava Kurda de erebek jî heye, pop jî heye, req jî heye, wekî Kurd gelê dünyayê hemî. Em nabêjin bila tune be, bila vana jî hebe, ew jî rengekî ye. Lê çand û hunera me çand û hunera me bi rastî jî dengbêjî ye. Çand û hunera me dengbêjî ye, ger em li dengbêjiyê ji xwedî derkevin. Dengbêja ji xwedî derkevin. Lê em carna dibên belkî em jî, belkî ez bi xwe jî carna hinek tişt dibên belkî hinek şaş jî dibêjim. û dixwazim ez viya îro niha jî ez zêde dirêj min kir qisûrê nenêrim lêborîna xwe dixwazim. Mesela em dibên dengbêj awha bû dengbêj awha bû bila kes şaş fehm neke em li wanê din heqaret nakin yanî ne ku heqaret em dibên em jî mîna gelê dinyayê bila erebekçiyê me jî hebin bila popçiyê me jî hebin bila rexçiyê me jî hebin mîna gelê dinyayê lê çanda me dengbêjî ye. Çanda me li dengbêjî ye em gere dengbêjê xwe xwedî derkevin. Îro ewan dengbêjê em taze nikarin Evdalê Zeynikê yanî dengbêjekî wekî Reso Rehmetî, wekî Şakirê Rehmetî, wekî bavê min Husênê Rehmetî û gelekî wan dengbêjê ku nayê anha bîra me ez navê wan bibim belkî xilas nabe. Dema me têr nake. Hanî em taze vana nikarin bînin. Em nikarin bînin. Dengbêjê wî çay bavê min tiştek dibê, dibê ew Evdalê Zeynikê re dibê ew Evdalê tema xwe bû em jî Evdalê tema xwe ne. Yani îro ew Evdalê wî demê bû, Evdalê vî demê jî ew hane bi ku zeman li pay gel nayê, gel mecbûr e li pay zemanê here. Zemanê îro hanê jî ew hatê nîşandan. Em dîsa jî me axaftinê dirêj kir biborin. Em kilamekî ji hevalê İbrahim bigirin eger ku tinê we tine be. Apê Baqî. Bê çav reşê we ewe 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 ele biri Tasik sefiye fenali beleki berfel el khayndre Sebit keletegi kozedagi el wala ya aşkire Bera Xwedê Rebê Alemê van sal û zemanê xirab da Mervanek tora te serbazê te xayînê ele te gawirê Sebrê tu ra vezê ra mîsanê kilde û lêvê şekirî ya naxê Wehmedî terzê hakimî şemlê erebî te kerem kir. Beradir dêr û sê gunda da bibi sedeqa komê bira û pismama axlaca te birê Sebrê tu ra vezê destê te bir memê eşer û ajeka berê xwe bidin welatê xerîbî ez sebrê lê nav gewrê. Divê kewa gozen kera binya mala me bşewte Evdar û evîne Mizijî difirî dikevî gozelî lê goge ersîne Hay mal xirabê berjîr xame neçene nelo arîne Tu nizanî dilê min bi kule bi kedere bibe erîne Hevxwe zila bû çaxe ji tival gera binya mala erûne eştine Em ê bevra ketibû kêf henek û berxî laleqê erdîne Me dît du hev gundiya ez û tiva lal bahe erdîne Ez merê ji te re son bixwim gelo tu netirse lê ew gundîne Ez ji te re son bixwim kekê rêber wan her du genca jî derdê dile lo li xwe dîne. Esmerê tu serê min da xirab nekî de kabla malê werte sahêlîne. Kewa güzel dibê delal û miştera nego ewa anîne Hey mal xirab derê mala bavê min ra neşene xul ba neke Mal xirab fesad şeytan elmişa neke Derd û kulê dilê elam tewra neke Mal xirab tu nizanî derd û kulê dilê mike leke Mal xirab tu hêlîne em xirab neke Hela werî şevayî şevezê te tîxim mevanê taxima şing û berê xwe keçikê Wele her du çavê xwe lo reş be leke Kekê mihadî tu nizanî dinya fanî ye Felek fanî ye boş dinya ye Bê dinya derewê lo aşiq felekê Xay Haylo li min haylo li min haylo li min lo min dilî Wey saeta te xweş be deng û dilê te sax. Canê canê. Saeta te xweş be tu her bijî. Saeta we xweş be. Hevalê Mihyedîn ez îro di we herduya dinêrim hûn herdu ji min ciwantir awha bedewtir ez we hesûdiya xwe ji we re tînim. Na na kekê me yê delal ciwanê me yê. Herê hûn ser çavê min ser serê min re hatine kerem ke. Ah yamayan yamayan yaman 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 yamayan Canê Ah yaman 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 hewar xwedê Gedîna sibeye heqîkê min sekiniye li Diyarbekir derê de baxane la nava mêra yeman Heyra di nav heval û girê xwe da qise dike mijûl dibe la wekî şêra yemayan Yeman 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 gidiyor. Di nav heval û girê xwe da qise dike mijûl dibe lo wekî şêra ya yeman. Heqî gel bi qurbayê di kavlê gunda de danî serê min evdala xwedê çend û ku çend roj li dinyayê gune be. Berayî di Rebê alemê jî roşinda neyne gerê tu canî ko ya lo tu camêra yeman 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 gidî. Heqî kes bi qurba miştera nego bi çem dame la çemê sare yeman Medî ca dikeve gozel xwedana tefe zinara ji halê dilê min û heqîkê min re dibêje la zare zare yemayan yeman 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 gidî. Vay vay vay. Hayran halê dilê min û heqikê min re dibêje lo zare zare yeman. Heqikê ez bi qurban sê sal ebrê min û te be heftlay me her her heftlay me berzewaş be. Dîsa şev û roja stiyê min ser heqê kê min da ya lo mêl û xware yeman yan yeman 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 gidî. Canê canê. Sibeye me dî heqî ke ma hatiye mêvanê. E mala bavê me keçike la bi mêvanî yeman. Ya aha. İnterneta wî de problemekî heye. Wala internetê de dema problem çêbe parî zor dibe. Usta İbrahim deng û dilê we sax be. Deng û dilê we jî sax be. Hevalê İbrahim. Kerem ke. Keremdar bî. Gelekî silav hene, bi rastî jî gelek silav hene. Yekê rêber ez gotin kî bê me wan herçî kesê ku me gudarî dikin em selama xwe ji hemiya re dişînin yanê yekî em navê tu nebêjî jî bira bibaxşînin. Selamê me ji hemiya re bi yanê me gudarî dikin me teqîb dikin em jî ji wan re minetdar in bira ew jî yanê hinek nebêjin İşte daxwaziya me hebû yanê bira biborînin. Çimkî merû pê ra nagîne yanê ez ha li vira mêze dikim ema sirayla derbas dibe. Dahat zanî çi ye binê anha rastî jî anha 176 176 yanî 180 200 nêzîkê 200 falan milet li me tê de hene diçin û sed çew tê. Asî em nikarin carna bersivê hemî kesa ez jî wekî te dibê me lêborîn dixwazim. Belkî em bersivê her kesî nikaribin bidin, dema ku em her tim aha peyama bixwînin, îca em nikan bername jî çêkin. Di nav wiha yê berçavê me ketibe em ê bibêjin. Her wiha dîsa jî Nusret Gündoğdu, Samet Can û Kerem Bas her bernameyê de jî bi me re. Hevalê min ê Feyzî Qiliç hunermend hêja. Ew jî bi xêr hatina wî jî dibêjim ew jî Erzurumî ye. Hûn tev Erzurumî ne îro. Mêvanê min Erzurumî, temaşevana Erzurumî xêr e. Her wiha ji te Asîm Kilbaş kilama kewê xwestibû. Kilama kewê xwestibû hevalê Mihyedîn jî hat em hevalê Mihyedîn hildin ser ekranê. Asîm kurê me ta min e selama xwe jê re dibînim. Kîja? Asîm Qilbaş kurê me ta min e. Ew jî îrê hevalê Mihyedîn xêr hatî ya ew dengê xwe şû ew stranê xwe înternet nayêle. Em çawa ki? Me got dengê me kila me temam got dengê min nehat we. Dengê te hat dawiyê da dawiyê da hate birînê. Dawiyê da hate birînê. Dawiyê da bend ki piçûk çok pêş nak. Ew qise dikir we qise dikir dengê we dihat min hareketê min jî min didît ama dengê min nehat we demekî. Na ew bû cemidî bû ekran te cemidî bû ekran cemidî bû çina be bila canê te sax be mesele ew nîne em ê em ê em ê dîsa jî berdewam bikin em ê dîsa berdewam bikin belê Mele jî azan da di wê arê da demek Ha mele biriye mele kete ara me neşt. Mele mele azan da. Em dibe mele bank da em nabên azan da em dibe mele bank da. Ezan xwend azan da. Yani eva di zimanê Kurdî da jî gelek ew ke yani hinekî ciya ji dibên azan da hinek bên bang da rastî jî wisa ye. Em divê azan da, em vê azan xwend, em divê bang da yani zemanê me elhamdülillah zimanê me zengîn e yani di ku da balê wê de here. Erê zimanê me zengîn e îca ku înternetê me jî bêle. Mele jî bêle mele jî internet internet nayle internet nayle. Erê. Mehmet Kaplan bi xêr hatiye Becet Bîter birayê min tu jî bi xêr hatî ser çavara. Êka wan nû berçavên bikevin arî ges erû erre û er ew jî min nû dît. Michel Mayî bi xêr hatî ser çavara. Gelo ez awha bibêjim em hinekî jî tu sa hinekî axaftin jî em parîkî bibêjin. Ez bibêjim yanê hevalê Mihyedîn tu zaf zêde di bandora kîja dengbêjî da may mesela tu wan dengbêjê kîja em bibên te Husênê dengbêj qet dît te bavê min dît. Yekê delal min apê Husên nedî. Belê. Dengê min tê we? Belê belê dengê te. Deng tê tê deng tê. Belê em dengê te goderî. Min apê Husên min apê Husên nedî. Belê. Lê ew ew dewamlî ew tim û daîm di dilê me de bû, di qelbê me de bû, dengê wî di goyê me de bû. Hatibû gund demkî diha pêş de ez hîna zarob hatibû gund dawetê. Îja dawetê di her hal de ez mesela wî bêjim di dawetê de milet gotibû kilama ji me re bê Huseyîn ji me re kilama bêje. Herhalde milet jî yek du da cixare vêxistibû yanê be art niyet na nizanibû jê digire yanê demîrkê dengbêj ew ji me daha pirtir li xwe mêze dikirin meslekê wan bûn digeriyan li xwe mêze dikirin tişta ku em bêjin li wan teal bihata li wan zehmet bihata ji wan tişta dûr bûn ji wan tişta dixwestin dûr bisekinin. Ji her halde acizî çê dibe dibê ez nabêjim. Dibê ez nabêjim. E got sibê zû oda mala kalkê me misafir oda sîkî wan ê mezin hebû. Belê. E di got ewa wî danîn giharê koşkê got sandalî dan binîn ê got maşallah got qîriya mîna sewta quling. Erê Xwedê Teala hezar rehmê lê bike, dengbêjê me yê ku çûne ser dilovaniya xwe, Xwedê Teala wan bi rehma xwe, bi kerema xwe şa bike, cihê wan cennet be înşallah. Mamoste kekê Resûl, em bêjin kekê Şakir, mamoste vana giş mamostê me yê delal in çûne rehmetê. Yalnız ez dibêjim wele ez mamoste yani rehmetiyê Şakir, rehmetiyê Resul, rehmetiyê Hüseyin. Evê çûne ser yani di kilamê wan da kîjan kilam xweşî min çûye dengê min pê karîbî aniyê ez bi qasî qedandina xwe kêva min jê re wer dibêjim yani îlla ez deng yê vî dengbêjî dibêjim yê vî ya dibêjim ew li cem min tune ye ama Dengê min dankî min bi qasî Çer İbrahim carê min li bernameyê sêr kir got dengê min hêkî daha nêzîkî dengê Şakirê Rehmetî got ez kilamê wî dibêjim gelekî ji kêfa me hat. Ez dengê min hêkî daha nêzîkî dengê Zahir e yani milet wer dibêje kilamê wî got dengê min pê bikaribe xweşî be her ez dibêjim. Yani gijî dengbêjê me hêjan e, gijî yek ji yekî dengbêjtir e, yek ji yekî şairtir e. Xwedê Teala wan bi rehma xwe şake. Mamoste Zahir jî li heyatê yê Xwedê Teala saeta sax bidê. Her wiha em silavê xwe silavê xwe jê re dişeyîn, Xwedê tenduristîkî baş jê re bişeyîn. Belê. Amin. Amin. Belê ez spas dikim ji bo te her wiha destûra we hebe dîsa ji çend heb nava bibêjim Çîçek Ordînos ew ji dengbêj dengbêj Kerem bira gudarvanê me jî navê wan gava tê xwendinê kêfa wan jî xweş dibe. Herê herê em jî ji bo wî ye Çîçek Ordînos ew jî min e xêr hatiye. Arî Gez Hera Mehmet Kaplan Xezeba Firatê tu jî xêr hatî. Zek Zeka Demir Qapu apê Baqî tu bi xêr hatî ser çava re hatû Mehmet Şah Zeka û şanogerê hêja Remocan tu bi xêr hatî ser çavê min ser serê min re hatine. Hevalê İbrahim eynî ewî pirsî û ew ciwanekî li vateye gelo ew ciwan ciwanekî li vate hevalê İbrahim dengê min tê te? E savaş savaş biracê min ew ji teze ji derve de hatî ew jî temaşe dike. Erê ew jî bi xêr hatiye ser çavar hatiye. Silav ji bo wî jî. Aleyküm selam. Hevalê İbrahim eynî ew pirsa ku min ji hevalê Mihyedîn pirsî gelo te mesela bavê min te qe dîtibû te ya te Husênê dengbêj Mesela te dengbêjiya wî wextê ku tu goderî dikir gelo tu çawa didîtî yanî te Husênê dengbêj çawa didît? Kekê zaten kekê. Mihedîn gê anî ziman yanê gerçekte jî eynî gotinê me ge eynî ne. Min carkê em yalnız em zaro bûn em li erebê sar bûn. Belê. Em li erebê sar bûn diçûn Erzurmê min ji got qey band li pêşiyê de kulan digo. Yani em li daya ewkê yarim otopêzê sekinî bûn min ji got herhalde min got banda kulama wî me mêze kir dawiyê de ew bi xwe bû. Yani sadece em ji binê gundê me heta Erzurmê min di yarim otopêzê de dî kulam digo li em pêşiyê rûniştibû. Belê. Badê va ma xwe lê ke yani min wer dît li Erzurmê tabî peya bû em wê çaxê zaro bûm wer bi zor. Ez bi racê babê re çûm Erzurmê me di min di otopêzê de wer dît. Yani min wer dît min jî got qey kasêt aftinê min mêze kir gotin rehmetî Husên bi xwe kulama dibê. Belê rehma Xwedê li miriyê we be. Gelekî sax bin spas dikim. Her wiha dîsa ji navê çend heba Sercan Kobanê bi xêr hatî, Rahîme Ertene hevala êja tu jî bi xêr hatî. Hevalekî navê wî bi erebî ye rastî jî ew bi tîpê erebî ez nizanim tu jî bi xêr hatî. Fahretîn Çavdar tu jî bi xêr hatî ser çava re hatî. Gelo em stranekî dîsa jî bigirin em û Adem Axtaş ew jî niha li Marsîlyayê Erzurum ye. Hecî Adem tu jî bi xêr hatî ser çavê min re hatî. Her bernameyê me jî parva dike ji me re gelek dibe alîkar. Gelê hevala ricayê min ji we ye. Niha wextê bernameyê parvakirina wî hûn ne mecbûr in jî lê em rica dikin zerara wî jî tune ji we re. Lê wextê hûn parva bikin ji me re alîkar dibin û bibin endamê dengê rojê yanî dibe ya şopîner, teqîpçî. Wisa bibin endam ku ji me re jinekî bibin alîkar dengê me bikişe gelê me. Spas dikim ji bo we. Em li stranekî dîsa jî bigirin dibe ne? Hayla zalimê dikim şura diyar vekira şewtî ji min rakim lê Ez ê alikî surê bi qesr bi konakim alikî bi deşt û bi zozan kim Alikî bi pîvaz û bi xiyal kim newele vê sivengê alikî bi qesr û bi bax û bi bostan kim Ez ê ji zozanê rakim li zozanekî din ê kar kim mala xirab ji serê xwe rakim. Ez ê tu carî şixula xirab qebûl nakim bi destê Zeyno bigirim vê sengê tu carî şîr pê heval û gira xar nakim. Mal xirab û bi destê Zeyno birim ji xwe ra bi qeyd û mar kim kamilê. Ê zalimê sura Diyarbekir a şewtê bilind e. Ê te nabînim lê lê lê. Ez ê qersê qa xizmanê Elî Paloyê di bin da qilawuz kim kemera pişta Zeyno bi zê rêzim kim nala vêsvengê di bin da bi zê herê qurs kim. Ez ê qaşekê xwe berdim mezûr ma rengê li Tewrêz xabizê bi sekinim li qarijê dadan şan şûrê xwe li ba kim ya. Ez ê ji derê xwe berdim bajara Diyarbekira rengê li Mardin xabizê bi sekinim li derê Ulu Camiyê Cem Ehmedê Xelê. Salê heftê heştê salê qesekê li keleke rûnêm derdê dilê rezî jê pirs bikim. Ez ê jê derê xwe berdim gundê şêrên cem xeşayî bûm newele vêsengê salê 110 salê qasekê li keleke rûnêm. Ez ê derdê dilê rezî jê pirs bikim herçiya kesê ku derdê dila nedirim rarî qasekê li keleke rûnê. Bira fena cot dike. şewitî bilind bajarî dûr e. Ji kula dilê re ji re te nabînim lê lê Wey saeta te xweş be deng û dilê te sax be. Tu her bijî hevalê Mihyedîn. Ev kelme arê qisûrê me re ji te Nusret Gündoğdu ji te kilamekî hedê kilama hedê xwestine. Dengê tê te. Belê kerem ke. Kilama hedê hedê la hedê nivîsiye. Hedê rebenê erê hedê erê. Erê em ê bêjin erê em ê bêjin di we dem nêzîk de em ê bêjin. Kerem ke ser çavê min. Bedawê dawê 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 dünya Axlê way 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 Axlê dünya Axlê way Be adayê bi siveze bi gerê du tavê dikeve heral berî be Gege bi siveze bi gerê du tavê dikeve heral berî be Di ser topê û ji bo Xwedê şahibi top derxin kes destê alayê Axlê way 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 Axlê way lê way dünya Axlê way lê way lê way Ana min evle dünya Lê lê way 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 Axlê way lê way dünya Axlê way lê way lê way Ana min evle dünya Be ağay mı sevede be karede tavede kendim hayran darbiye Gege mi sevede be karede tavede kendim hayran darbiye Askeri babi halis ke gemer şehde keşe fenanisiye Hera bina başure xudurdi ajod ser tobe yedesi alaye derxistu sandiye Huş boy xwedê şahid bin Eger bimire şehide bimine qaziye dünya Akli vay li vay dünya Akli vay li vay li vay أنا من أمل الدنيا ليلي واي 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 أغلي واي واي دنيا أغلي واي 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 براق دور الدنيا ويقوزني كوري شاب من تبا ترجع گلو کدر باب خالص که گه مسیح دل مدرنا مدرنا آخ لوای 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 من من الدنيا آخ Saat xoş. Saeta te xweş be, deng û dilê te sax be, tu her bijî. Her wiha hevalekî nivîsiyek. Şimika bêrîvana li min meyro ez xûnî me li min. Ya li min meyro ez xûnî me. Ez xûn ya meyro kacindî me. Ez ê bi dilekî na 24 bi ser meyrema xwe da bengîne. Nexweşxana Diyarbekir de ez birî kurî axlimê axlimê bê xwedî me ay ay Hey canê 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 Saeta we jî xweş be. Saeta we jî xweş be birayê delal. Rehma Xwedê li miriyê we be hûn sax bin. Em em turekî û sakî çê bike qe na axaftin nexine navê dibe. Tamam. Kerem ke. Deve le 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 emine Bi derdê, bi kulê, bi mereqê, bi kederê, bi axînê, bi afînê Xwezi ji xêra hemînê min re zar ez ê biba melhemekî hekîmê Loqman Min ê şevê nîvê şevê bida ser kewa vê birînê. Nelêlê emînê şansê tenine ji berê da serê me serê xêne diya. Dewezê û xageryan li nav koçeran û suryan û keriya. Me nediye gelo mî derewengê bezina. Dewezê û xwe geriya min li dinyayê, li Ewropayê, li Tirkiyeyê, li çar diwêlê wejnebiya. Li kekê min nedî duhe serê çiyê berdura çûne ser belgiya. Ah de lê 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 min Bi derdê, bi kulê, bi kederê, bi mereqê, bi axînê, bi afînê. Xwezi ji xêra hemrê min re zar ez ê biba milhemekî hekîmê Loqman. Min ê ji kula dilê rizî re bida ser kewa vê birînê. Emînê digo lawko bihar malê me danîne li zozana. Heyra li pozê qendîlê gelo li vê girê. Demidî bihar koçan û suryan û keriya danîne lê dihêwirî. Mal xerab û dikavilî gunda dezê ji derdê dilê rezê ketime li vê halê. De sala par vî çaxê ez ê qîz bûm di mala bavê xwe de gelo sultana serê xwe tenê bûm. İsa ji pê re ketime destê kotî heramî mizgilî li mirdî mêrê xirab. Min ê ji bîr kirî çêkirina kofî û kitanê. Heyra wele gelo dev û lêvê dişekirî. Were lê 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 minê. Bi derdê, bi kulê, bi kederê, bi axînê, bi afînê, ne bi hatinê, ne bi çînê. Xwezi ji xêra hemînê min re zar ez ê biba melhemekî hekîmê Loqman. Min ê ji kula dilê rezî re bida ser kewa vê birînê. Saat xweş. Emînê digo lawko ji berê da gelo min xêr nedî ji serî da. Mal xerabê havîne malê me bar kirin derketine zozana ji benî da. Dewezê bi tenê ma min dipûşiye di xanî da. Demidî emîna mala me li derî. Geliya gundî ji nan û rica me û gava mirazê min û Emîna mala me li devra neqediya. Bi destê min bigirin min dahêle qebra reş û ez digel û ez koşekê di tarî de. Ah de lê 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 Emînê. Bi derdê bi kulê bi kederê bi mereqê bi afînê ne bi hatinê ne çûnê. Ez ji xêra hemrê min azar ez ê biba melhemekî hekîmê Loqman. Min êş kula dilê re ji ra şevê nivê şevê bida ser kewa vê birînê. Saat xweş. Kerem. Ay saata te xweş bi bira, saata te xweş bi. Lê hede rebene sibeye li şeyde gaze li hedudê İranê bi gola newêrê dikeve dayê rebene li herde ye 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 ye. Li ber çavê zabe xemala bava dirbûne di destê kekê min ala oy xariteye. Canê canê. Li sibeye li ber çavê zade di destê wî da xariteye ye ye ye. Meştera nego neçe beşa to bû tegelima xeber makine ye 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 ye. Here were berhu bagera welatê Selhedê wenda kirî riya melme ketê me ye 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 ye. Lolo berxwe payîze çara wî tune ye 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 ye. Keseke xwedanî xêrxwaz tune cavekê bide kirê Celal ya başê xiyasedê birayê de şewitiye. Bêje mala te şewitiya dervekî lê xistin li bejna şêza delalê malê berxê mala bava. Berîna kekê min kurwa xedarê dayê bê fayde ye. Hey can hey can. و هوار یا شنه مگرانه کسل نایه در بگیره خسر بنا شهزاده لالی مال بر مال بابا برینا که که مشه باردا دکنا که کنه نایه لیلی هذا ربنا سيدي غازل حدود ایرانی. بقول انا ورد كما حرام غني خاز بدا يا يا يا. خواده كله بقول ده خمارا كريم افندي داي بيش اسكر الصحة ولاية يا يا يا. حیرا ولا شبار بعد که شهادت سمریا 24 ساعت یا یا یا. کسی که خدا خیر خواستن جامعه که بذکر جلال باشه خیاست مراید شودیه. به شودی در بگله خستن بجنا شهزاد لال مال برخی مال بابا. کشتن فرار بین سه دولت. لیلی هده ربن سبیه لشیده گازل حدود ایرانی. بقول نویرد که مبحرة برتبارة چقانر و هذا قصير بقري عرض جبار المكريا من عشر ما خدا كل بكل قد خمارة كريم افندي دای بش اسکر وانه بدی سه جبار دا سر ما مده شب رحمه بادگر شهزاد و چه و چه و خمد لاو نوه مجمال آمرا گره که عیبه ما شرمه. یه یه یه. Şêzad goşe rehma mara te şewitya mîrata topê şêvar da li serê tiliyê me xestî lawo. Tu xwe tiya min a cixarê ji cêva me derxe ji min ra cixarekî bipêçe. Bira bira te cixara xwe bişîne dimirim birîne canê bê min germe. Lele dayê wele nayê bîle nayê ye ye ye. Hewar ya şeve me giran e kesek nayê ye ye ye. Derbekî lê xistin li bejna şêzad malê berxê ava. Birîna kekê me şêvar da dikin nake kevlê nayê. Hey can saeta te xweş. Saeta we xweş be, deng û dilê we xweş be. Ya çiqa dengbêjî çiqa tişteyê xweş e, bi rastî jî ha. Çiqa tişteyê xweş e yanî dema dengbêjî awa deng destê xwe bide bergoyê xwe şûşekî şerbeta xwe dane pêşiya xwe ew e. Yani tîz vêr, bas vêr, eko vêr, bir mêre biraz deng, derîlik vêr, bir mêre çi vêr tine. Eva yan çanda ev e, bi rastî jî çandekî qedîm ger em meriv li vî çanda anê xwedî derkeve, saeta we xweş be, hûn her bijîn. Her wiha destûra we be Îrfan Narîn, çend navê çend heb hevalê ku nû dîsa ji tevlê bûne. Bila dilê wan jî xweş be, tevî mêvanê me her tim bernameyê me temaşe dikin. Kaniya dengbêja gotiye me hene kir, em jî hene kire birayê yanî em jî hene kirin, me tiştey xirab jî negotiye qisûrê nenêre yanî me tiştey giran negot. Em jî hene kir, tu zanî min di xûna min de henek heye. Erê spas dikim. Îrfan Narîn tu jî bi xêr hatî, Gulîzer Yalçin bi xêr hatî, Dengbêj Rasim bi xêr hatî. Alatin Kaya ê ku ewha taze nû ber çavê min ketin ez ewan Samet Can jî bi xêr hatine ser çavê min hatine. Heval İbrahim em sar nekin qurbana te sar nekin. Yani ez îro anê ez îro anê ew saat te nîv saet ve nîv saet bernamê derek bê kir. Hay. Hay lali wayli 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 Herê saet xweş. قانون ما بقانون نگان دوال اجنبی علیه. لبراي تقول شيخاني براي تخل يا شوقاني براي ولا تخرب دردي بدرمان براي بچوكي براني براي قرتي قانون ترسا قراني براي حياة دنيا خوش شباب آخين وكدر ومرخاد لي محمياني لا حيلالي ويلي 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 لا برايا شوقاي كالأخل سيري برالي مخستاي اللي بنقول لكل حسن جخور اللي جاب جام خنا لو يو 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 سراي وخرد سرمداتي اجميني بنا بايخي مرفيد خبر المراتين لو يو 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 بدستي تكي قياسات ذكرت دال بيشا جوتك جندر مي عشان قوليني بري ودانا انكاري هرگو بنا وحزار بيس مرد ما فينا لو يو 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 فلك مال خراب كلك هذه الإسلامي أور دياريني خوشال يا خوشي عجمرتي ساكني لانكرا عذرنجني تلي لسان تلي ولا تنسى الحظ باشي على رزاق شراب الشنه دبي مالا تخراب كل تال دري حزان جامع ومدرساتك يا ابخني بس درسي ابد مري ادم فخيني تنزاني البشت قانونك قياسد قانون ما بقانون نقال دوالي اوج نبيني شريعة يا يا دين محمد كد دست شرح خوج مكتب لنا لو يو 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 رابي امي بدست دو بگری خبر باجانا دیار بکر از رنگین لسر باشی شمس دین بلکه من خود در رجا چه بعافیا و مفیا درینه. فازل خان بكاسي مهان براشاوي غريب دربان من الی لا تقول يا شيخاني برايو تقول يا شوقاني برايو فشوكي براني برايو ولا تخربي دردي پوشي بدرماني برايو قرتي قانون ترسا قراني برايو حيان دنيا خوش شباب آخين وكدر ومرق عدلي محمياني لو يو يو آبي أهو يو يو خي وای ساعتا te xweş deng û dilê te saxbe saeta we herdiya saeta we herdiya jî xweş be deng û dilê we sax be dîsa jî deqekî misada we dixwazim destûra we be. Hevalê min Murat Günkurt tu bi xêr hatî ser çava re hatî. Xadî Çîmen tu jî bi xêr hatî. Hozan Zîder tu jî bi xêr hatî. Reşad Tunç hunermend êje tu jî bi xêr hatî. Hüseyin Tekin tu bi xêr hatî. Kibar Dede tu bi xêr hatî. Nizamettin Toprak tu bi xêr hatî. Ew ha berçavê me bikevin. Ez dîsa jî navê we didim. Her wiha Kaniya dengbêje hevalê Kaniya dengbêje kilamekî mala Seydo xwestiye. Me taze nas kir ku e kî ye. Kilamekî mala Seydo xwestiye eger ku kî ji we bibêje. Hûn zanin kilamekî mala Seydo. Ez kî ji we bigirim? Kerem ke. Her wiha temaşevanê me çiqas diçe zêde dibe. Hevalê Hevalê Muhyedîn dengê te tine. Dengê te tine, dengê te. Hevalê Muhyedîn dengê te tine. Dengê te ana tine. Erdal Arslan tu bi xêr hatî ser çavar hatî. Hevalê Muhyedîn dengê te tine ye. Ana dengê te tine ye. Heta tu deng eyar bikî qasê deqekî tu dixwazî derkeve were, dixwazî derkeve were. Hemen derkeve tevlê be. Eger derkevî tevlê bibî baş dibe. Em te derxin dîsa jî em wisa em qederê deqekî bekle bikin heta niye ku hevalê Piyadîn were jî. Rastî li ser van dîjîtal medyayê, sosyal medyayê dema ku meriv bername çê dike pirsgirêkê wiha tenduristî wiha çê dibe. Hevalê Mihemed Demir Bîlek divîsiye gotiye saeta te xweş be ji bo te gotibû. Ji ber ku hûn wextê dema stran dibêjin ez peyama pay da tînime ser ekranê ji ber wî qasê. Ez tiştekî wiha bibêjim gava dinê ladirê Apê Baqî li vir bû ez nizanim eger ku li vir e binivîse baş dibe Apê Baqî Demirqapî. Apê Baqî min dî ciwanekî wan rehmet kiribû çûbû rehma Xwedê. Rastî tedî anha wisa bûne êdî em çend dema ku sosyal medyayê tin hêrê îllahekî mirîkî dibînin. Yekê nas bi mirina wan şiyar dibin eva jî xemgînîkî ye. Xwedê bi rehma xwe şake ji wî alî de Xwedê sebr û temil bide malbata wî û serê wan sax be. Apê Mihyedîn got deng tê ana. Ha keremdar. Erê ana dengê te tê. Tamam. Erê ana dengê te tê tu dikarî berdewam kî kerem kî. Be bra bra Canê can. Ay bra Tu tek eşeran la ya ya bra li dünya felek hayne çıkın bra Bilare digale meset la felek üstüm xwar giriye çerxek li mile da Xwedê belkî xerabê kemala doktorê zirmê Negê bavê mamê xwar girê da Doktorê zirmê negê bavê mamê xwar girê da Heyfa min ay baba da çay muşê topana da varışta Saat yekê şevê da girdin rapora bavê min şand qerekosê di firqê da Kesekê tu nicavekî bi here binê xetê ji ber xemala û sibê seydo ji bavê sulhediyê re Bêje mala te mîrat be çiqas xerab e lawê apê te ye xwe bigîne pêşê li wextê da Çiqas xerab e lawê apê te ye roja xilmê gina leştira bişmêriyê Hera wele pişteva minanî mêre ji mêra zêde ye hêştive di herbê da Tu pişmergê mêranî laya bira Tu teke şêranî laya bira Wê bira rebin wezê çi bikim bê felek xayne çi bibira Canê canê. Bê bira Dîdarê di golê lê besê têlo rebenê felekê üstê min xwar giriye îsal bû çend sala min edî çerxa felekê Xwedê xerab bike mala xelq û însan û zemanê di xerab. Qedera bavê min ji Xwedê da temam ye rebenê. Min zanîbû gemiya bavê min ji êvar de hatiye sikiniyê li ber kelekê. Merheben zanu gemiya bavê min jê var de hatiye sikinê li ber kelekê. Gava dor li bavê me dihîna bê bêsî tenga mêra. Kes tu ne cavekî bere binê xedê ji berxê mala û sibê Seydo bi Evdilhey bira were pêşê di wextê de. Hera wele kes tu ne cavekî bere binê xedê ji berxê mala û sibê Seydo ji bavê Sulhediyê Evdilhemîd şêrê bi gulî şevgerê şevê piçûkê bira zengilê şerfeyzo bavê îpekê bira. Li pişmergê mêranî loy ay bira. Du tege şêranî loy ay bira. Wî bira rebin ez ê çi bikim bê feleqay ne çi bibiray. Saeta te xweş be, deng û dilê te sax be, tu her bijî. Saet xweş be. Heval İbrahim em em destûra te dîsa Yahya Özer ew kurê xalê min ew jî nû tevlê bû. Xêr hatî. Fatah Uca Mizgefta Saint Avold li Almanyê ew jî bi xêr hatiye Seyda. Asim Kolbas bi xêr hatiye Hikmet Aydemir bi xêr hatine. Kerem ke em zêde sar nekin. Dizanî hinekî bername hene çiqa tere temaşevan dikeve me çiqa tere zêde dibe. Yani ji ber ku bi rastî jî gel dengbêjiyê hez dike. Wan jî xweş ser Serçavê me ser serê me re hatine lê bila bernama me parva bikin. Ricay me ew e. Bi xwe jî parva neke ji grûba re bişeynin heye. Ê ji grûba dizanin hene. Spas dikim. Kerem ke. Ez rebenê. Ez ê bi rebena bavê sala xwe ya xerib welatê xeribê gelo ma bê pişmêrî ji xwe re dikesirî da. Heda digot lo rebenê sevê şerê kal me çi bû? Qale kal me qewmî li çemê xezalê gura seyda pira batmanê bi şewtima bike dalê. Gedî dema bavê sala ji malê sar dibû. Heta li rasta meydanê nê kuştinê tu carî ji kozika xwe nazivir gelo venagirinayê malê ew. Ser serê agitê malê bavê min e mayda dengê topan tivinga kali kali nale nale. Kesekî xwedanî xêra tunilî cavekê ji min xetê ra bi her riba bavê Sulhedîn birayê din şewitî bi tirkî li xebayê nizanim bi kurmancî dibênê Seyxanî kal e. Bevê mala te xirab agirê kulê bikeve mala Emerê Mehê layê Perîxanê. Eşîra xiya gire girê diba dika çawa derbekê destwerdane bedena berxê mala Usivê Seydo. Çawa di eşîr û meşîra de mêr nemayê kesekî xwe danî xêra tu min qasekî borta çapiliya xwe bigre xwe ber di rasta meydanê ji egîtê mala bavê min e mayre bi balif û berpalê Ez rebenê Ah rebenê Ah rebenim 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 rebenim. Ez ê birebena bavê sala peya ê xerîb welatê xerîbê gelo ji xwe re ma bê piştberî bi tenê Hendo digotî lo rebenê sibî şerê kalime çî bû Kale kalime qewmî li çemî xezalî gura seyda pira Fatmanê bi şew digelo bi darî terey. Dengê topan û tifinga di ser serê egîtê mala bavê min e may de kali kali nali nali ter tê di zivir û ave digere. Kesekî xwedanî xêra tunîne cabekî ji min xetê re bi herri ba bavê Sulhedîn birayê din şewitîn bira newele vêşvengê mal xirab o. Bi kurmancî li xeba wî nizanim bi tirkî jê re dibêne Şeyxanî kere. Bi vê mala te xirab agirê ku lê bikeve mala Emerê Mihê Layê Perîxanê eşîra xiya gire girê diba dika. Çawa derbekê destwerdane bedena bavê şalo birayê bi xerî mewele bêşvengê mal xirab o. Kesekî xwedanî xêra tunîne qasekî murta çav dilya xwe bigre xwe bide raste meydanê. Qasekî ji newarî egîtê mala bavê min e mayê here. Ez rebenê ax rebenê ax rebenim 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 Ez ê bi rebena bavê Salih beya ê xerîb welatê xerîb gelo ji xwe re ma bi pê bişmêrî bi tenê xeyê. Wey saet xweş, deng û dilê te sax. Saeta we xweş be, deng û dilê we sax be. Xwedê edbêm edbêm eger ku hûn aciz nebin heye ya qet naxwazim hat malê de na navberê de wî saet xweş kelimesî ji heman bin derbasê kilama dinê bin. Kerem ke. Lala gura di terê welatê xerî awdê emînê neman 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 Herabiyê tila xweşmera daye elînê neman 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 Hero wele gava dil Parisê disekinî Keke wezanê çol mezabê sebr û tamula dilê Rizî elbînê Aneman eman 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 Lolo kurami gayra de kuna teriye بس لو که خدا جاله و که انا ما هر ولا که خبر بخینم او چو قبل پاریس از المال اگر خوشنا که خراب و اربان که انا ما امان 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 انا بخواري Wey saet xweş be. Lolo keke ozan mi go de kola ateriye awe chewa ewa be awe chewa ewa be İnterneta wî da perîk piskirêk nebiya. حراوة كابز مرابي جو مسكن ذا كل ريه حراوة سر سبع رابع وري يا بي. Eman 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 e awe çewa ewa be Ve saat hoş. Bir şarjı getir. Ve Evalê Mihyedîn. Kerem Kibirî. Anha fotrafê te cemidiye yanî divê ya donme yanî li ser ekranê eger ku tu bikaribî derkevî hê dema me 20 deqe heye carek jî derkevî werî baş dibe. Lêborîn dixwazim. Dengê te dengê te tê lê sûretê te wisa cemidiye yanî wisa ekranê te donmîş biye yan carek jî derkevî werî baş dibe. Hê 20 deqê me heye. Dibe e. Erê. Tamam. Ez te derdixim tu dîsa were. Belê. Belê hevalê İbrahim. Her wiha dîsa jî dîsa jî hevalê ku nû tevlê bibûn bibore Hadî Çîmen gotiye cayîtê birayê te malbata te em tev nas dikin rast e ser çava ser serê min. Malbata me em nas dikin. Kurê wî jî hevalê kurê Cahîtê birayê me bûye. Dibê ew Qibris rû kesimiyê me. Ew silav şandiye û xêr hatiye. Seymen Çîmen gundiyê min hevalê min ê zarokî ye. Ew jî bi xêr hatiye ser çavara ser serara hatine. Adil GMŞ xêr hatine. Fethî Bînîcî tu jî bi xêr hatî ser çavar hatî. Hevalê Mihyadî saeta te xweş be rastî. Saet xweş be erê wala. Gelekî xweş bû ewsa deng baş dihata lê wisa ew kê fotrafê te wisa mabû li ser ekranê tişt nabe. Em her neba dîsa jî deng her wisa dema me hêdî hêdî em bi rastî jî em qe nizanin çawa çû saet û 42 deqe saet û 42 deqe wisa çû. Em her ba hevalê dengbêj İbrahim hevalê İbrahim ji me re kelamekî dizanî ez ana tişteyê bibim qisûrê nenir lêborîn dixwazim. Ewha qasê deqekî destûra we dixwazim. Ez û rê hevalê xwe rênas em li ser bernama li ser malpera dengê rojê em bername çêdikin. Rastî jî amaca me xizmet e. Yani xizmeta çanda Kurd. Her wiha ew jî îşevanê ew tumera nebû ji ber ku ka tedî karê muzîkê jî dike liha korona qedexe jî rabû ji ser miletê li hal Fransayê ew niha nîşanekî dabû bi grûba xwe serkeftin ji bo wî jî dibêjim û her wiha dîsa jî ez bibêjim mesela ez û Rênas bi rastî em niha derê û hevalê me gelekî anha ked û emega wan hebû li ser dengê rojê ê ku çi qasa ked û emega wan hebe vir da xebat çî kiribin ez spasiya xwe ji bo wan dikim. û piştî wî da jî hevalê me Serhat Can rastî di dengê rojê de gelek ji me re alîkar bû. Gelekî gelekî yanî ez kan bibêjim dengê rojê ev logoyî wî dibe, dîmen dibe, yanî abonetî çawa dibe mesela ez ana karê rejiyê dikim falan temamî bi alîkartiya Serhat biye. Serhat Can ne tenê di ewkê de di em bibêjin tenê di van tiştê awhakî em bibên di aliyê YouTubeê de çunke ew karê wî ye. Di aliyê YouTubeê de aliyê malpera de gelekî hunermenda ra jî ew çê dike. Evan malperê hay YouTubeê û van tiştê hanê bi profesyonelî ne ku bi amatörî. Van tişta jî çê dike banga min hemî hunermendê ku eger bixwazin tevî îro di sosyal medyayê de êdî hunermend di kilamê xwe dema parva dikin xwedê êdî eger ku karekî wan çê bibe li ser YouTube û li ser tiştê wisa çê dibe. Ê ku YouTubeê xwe falan bixwaze çê bike Serhat Can bila pê re têkilî çê bike. Eger negihîştinê tê jî ji me re bibêjin. Yanî ne ku em anha bi komisyon û bi tiştek wisa ez tenê rê dime nîşan dan. Bi Serhat Can re têkiliyê xwe çê bikin ji xwe re ewan rastî jî ew ji vî karî ji rind fehm dike û gelekî ji me re jî biya alîkar saeta wî xweş be ez li pêşberê we jî spasiya herê mezin jî ji bo wî jî dikim. Belê hevalê İbrahim kerem ke. Ya gerin az dengê min rind tê? Belê dengê te baş gelek xweş. Rabe, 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 rabe. çilan û ça Demidî bihar ava welatê me Selhedê ava Bîngol û Şerefê bi Şerefdînê rabî rêna di kayîkan û kelekan û gemiya Îsanê ku salê wî derbas bi da xwe nedika bê xancaniya Lê felekê belkî mala te xirab ya şê min 13 û 14 bi gelek cara te şakirim fenanî cara. Lê lê kuro lawiko min ê gelek cara ji te re digot rabe. Welatê me Selhedê gelo ji me re nabe. Bîsanê xirab ra rame bi rûnenê bîsanê şêra daîma te me bal be. Bi yekî mînanî Sirmelî Memed Paşa ra daîma te me bal be. Li kumê te kabre sar û bira kumê te fenanî cara li serê te xar be. Di binê piramiyayê re derbas be. Bi hevalê xwe re rast bi bira xalik bi te re dost be. De bira dijminê te hezar bira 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 be. Axira bira be bira welat xayin ji me re nabe. Lê lê felekê belkî mala te xirab e. Ez kal nebûm li dinyayê te kal kirim. Ez sevdalî nebûm te sevdalî kirim. Te wezê kirim takî kin korê li çiyayê Selhedê şîn kirim. Lê germa tebax û temûzê da ser me zer kirim, ez birim di gola Wanê behra Eşê ser kirim. Felekê belkî mala te xirab e, ne çirpî ye, ne devî ye, ne sitarîk tune ez destê xwe bavêm xwe pê bigirim. Lê yaşê min li dinyayê 13 û 14 bû gelek cara te siya kirim. Me derê kîja cemaet û me dizê vedikir temama ji min re digot kerem ki were jorê. Lê yaşê min bû 70 80 salî te du diranê min xistin du tayê spî di binê şena min rakirin. Me derê kîja cemaet û me dizê vedikir temama ji min re digot mala te xirab tu kalî. Me got zalim ez ne kalem, ez ê kalekê bi gale galem. Ez rêwî me bê hevalim, ez koçerim bê xiramalim. Ez ruhya min bê pergalem. Hey zalimê va temam derd û kulê tenê te canê min peyda kir ez nexweşim ez dimirim ez dinalim. Bi bala xwe bide hevalê min min re gelo tev çûne vê sengê tev te mal xirabê terka min kirin. Ez ê ji bona te nexweşim ez dimirim ez dinalim ra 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 Ah ra ra bira welat xayin ji min re nabe. Canê canê bira canê. Heta te xweş be deng û dilê te sax be. Heta we jî xweş be. Min va Aw para kulama min mayî para min mayî yan nemayî. Para te para te çawa ma ya para te nam. Kerem ke. Kerem ke. Eva sol deqê me pir mayî. Hê 11 12 deqê me heye kerem ke. Kerem ke. Lala kuramal bir atamega avhanine davhameke hayladro haylemene Canê Hayrat بگورا شیطان و فسادی و زمان مکه hayladro haylemene حرا ولا روزه. Îro bere qasekê were li ba me çavelekê haylo dilo yel mirbenê Heyran wezê ji te nabêjim di dilê min de çi xweş şirînî Heyran were di ser de ra tu caran hebînî xortê xelkê haylo dilo hayli benê Eman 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 haylo dilo hayli benê Eman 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 bel eman eman bel merebene Tamam. Lola gura mal virato godere Mala babê min da êşimê dar bi çira haylo dilo hayli min Heyra wezê ji diral tel û tel qirab xîne were bira haylo dilo hayli min Hera we me dem û dewranekî derbas bikin. Bi kêf û bi henek û la birdiya hay lo dilo hay li min Hera we ne dilê min da dixwaşirînê delalî Ez ê tu cara di navê bi êl û bi eşîrê bi bav û birayê haylo dilo xê eman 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 bê eman eman haylo dilo xê Lolo gedera kedar ve go Dila dila dil heban haylo dilo haylo melek Hayra ve eşkabını gedera kedelara Esterke rasimala gol gerandiyen e haylo e haylo melek Alkıravu belgi konuya şehdini mala şeytanu fesada. Hara ve la desemena gedela kedela şefkatan haylo Aman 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 بين ما ما بين مربلي يا أخي. Belê saeta te xweş be deng û Saet xweş. Selam selam û rêz gelê me ra ji temaşevanê me ra ji gularvan ezîzê me ra. Ka me hê xilas nekiriye. Ka me hê evalê evalê Mehyadî me hê xilas nekiriye tu xatir xwestî tu aciz bûyî. Na te got deqe endir ma ji got me. Na na deqe niha destê me daye. Deqe em dikan deqê xwe dirêj jî kin kurt jî kin ew destê me daye. Yanî ew mesele nîne. Her wiha her wiha em anha ewhakî em stranekî ji hevalê İbrahim yek ji te bigirin paydan gotinê we dawî xilas bikin. Dibe. Kerem. Kerem ke hevalê. Ax eman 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 Evin eman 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 Evin eman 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 la adil çetine. em la dil çetine Xwedê xirab bike te dilê min kirî sêlek ji sêla hesine Agirik dabû ser da berxwedîn û lo yekî bine Gedeka meriv ji dilê rezîl neke bilo me û hewar xwedê lo bigazine Medî derûn jî nar û gundî me gera binya mala lal hev tabûne Qar û bi qareta min û te jevra lo tev gotine Debê lay filan kesê qîza bîva kesê çevirdane lo derdine Kuro law ko îşe ji pê ra yan kuştina te yan berdan edama min e Hela ra bi destê xwe nava destê min keçikê laja bixîne Mal xirab û derûn jî nar û gundiyê me fesad û la şeytanî ne Tirsim vê espengê caba min û te bigê ji kotiyê mêrê min e Tirsim vê espengê were te bikuje min bi ser da Derûn jî nar û malî gundî bibêjin tolê Tevgo lawkê ji diyê berdilkê lo dilê min e Axe male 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 Hewine mane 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 la adı çetine Devê lê lê sebrê ji dila bengê me lê 106 Derê mala bavê te re terim têm û berxê dînê lê cadimeşî Ez ê fena darekî tu yî ji kula dilê rezî re lê ca biweşim Berxê çendê min temam dêrusê gunda daye Sev xatirê çavê reş û belek lê ez nexweşî em. Gedî gelo nexweşî nava cî me li ser cî û nivîn û ya taxê raniştî me berxe ne sax em lê nemirî me îro çende min temam dêrusê gunda da lê weshetê me mal xirabê xelb û harisê mal û hal û temelê dinya li kê ez evdalê xwedê bim harisê bejna zira dêmê gulê çavê belek hewar xwedê lê belek reşê xeyam Axe male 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 Hevine male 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 lo az çetine xeyam Saeta te xweş be. Hevalê Mihyedîn kerem ke ne hevalê İbrahim neçe em nav seknen bi hev re xatir dixwazin kerem ke. Ez naçim naçim ez virim. Beylo brano Beylo brano E brano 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 Cane cane. Lê dayê rebinê sibe û dilê min ku bêqîrê û qetrayê xwe ya sibe ye dilê min sîtirka qîrê ye gavê qetranê Payîze xelqê celal ya berxê xwe girtin beranê xwe berdanê kes tune cavekî bide kirê girî daxê piştavê qorxanê Bê mala we mîrat bi sê roz û sê şeve serê zalim derbekê li bejna xwe bû sivê reşka cotê birayê me dan. Ez derê mala bavê xwe vedikim êdî nakeve guhê min dengê vengêja li wînê bilûrana. Êdî nakeve guhê min seda Yasîna Quranê birano birano birano. Beylo birano wire benezel miqelyano ay birano. Cane cane. Redaye rebinê sebeb û qalib çêbiye li selema wêran zalim gelo bi keseke sar û peyay mala sile zalim jê barda dikişim ser mala feq û simê reşkal de zane mayê mîna lîleke me di cade zilaman meydanê wergeran de yeke wê feq û simê reşkalê dinê ji El û Emer herdayeke. Perîşanê digot sile zalim bi betnê diketime la ji berê da mêra mêr kuştine law. Eger tu mêra dikujî meydanê cinazê egîtan û xweşmêra ê xiranike biranay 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 birano. Beyla birano ê wir re bine zel mi qelyano oy birano. Lê lê daye rebinê sebeb û qalê çêbe li selema wêran nizanim sebeba vî şerê hanê kê bi kê kir. Gula Xwedê bi kul bide kemala sile zalimê bavê Cemîlê Swarê beşê Xwedê şîşxana xwe bigirêk. Eyşê digo perîşanê rebinê ra bi heyfa min nayê bi kuştina feqû sivê reşka cotê birayê min meydanê wergerandin. Sele zalimê derve gilbejna feqû sivê reşkal daye. Le di nava xelkê da ferqe simêla kekê min qemê berda jê kir nemînim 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 mirano. Ax birano rebine zem li me qelyano ey birano. Deng û dilê we sax be hûn her bijîn. Te dilê me xemgîn kir ya. Bi rastî jî bernamekî dilê we sax be dev û dilê we sax be. Bernamekî têr û tijî û ez bawerim gelekî temaşevan jî baş kêfa wan jî hat û û gelekî bi peyamê wan jî bellî bû ku me bernamekî xweş em gîştandine gelê xwe. Her wiha hevalê me Rênas Demhat ew jî ez bawerim nîşaniya xilas bû ka heta saet neyaye derketin ew hêt beriya neya da xilas kirin ew hat heta çûye malê ew jî va taze di dawiya bernameyê de gîştê xêrhatina wî jî dibêjim saeta wî jî xweş be silavê wî jî hej were. Belê hevalê ku nû tevlê bûn hevalê ku nû ku belkî me navê wan da ê ku me navê wan neda li qisûrê nenhêrin bi rastî jî gelekî hevalê nû Ahmet Qoldanca ew jî gundiyê min e xêr hatine dibêjim ê ku temamê ana Hadî Çîmen dîsa jî min navê wî dabû ez bawer me navê wan ê ku dabe ê ku nedabe jî ez ji teva re dibêjim bi xêr hatine ser çava re ser serê min ser çavê min re hatine ez û hevalê xwe yê Rênas bi rastî jî em armanca me ji bo xizmeta çanda Kurdî û ez bawer me em tiştê baş jî dikin ji ber ku gel jî diecibîne yanî anha eger ku me baş nekira ez bawer gel nedieciband saeta gel jî xweş be û bi dilê wan e em wextê dema ku hakî dibînin ku ew diecibînin kêfa me jî tê em spasî ji bo wan jî dikin kêmasiyê me jî hebe her wiha el ser navê xwe li ser navê hevalê xwe jî lêborîn dixwazim û dîsa jî wekî ku min got spasiya mezin jî ji bo hevalê xwe Serhat Can ji bo gelekî ji me re alîkar dibe wekî ku min anîbû ziman eger ê ku bixwazin ji bo vîdeo YouTube xwe û felan bi Serhat re têkilî daynin baş dibe Serhat Can eger nebe ji me re daynin ez em dikarin têkiliyê we bi hev re çê bikin. Eger em îro me nîv saet dereng dest bi hevalê Mehyedî û hevalê İbrahim me de nîv saet dereng dest pê kir tişt nabe. La canê we sax be. Wan dengê we yê xweş, bi wan kilamê we yê xweş me nîv saet na me sê çar saetê xweş da gel. Ez her wiha axaftinê we yê dawî hevalê Mihyedîn Kerem ke gotinê te yê dawiyê kêmasî kî me ji çêbel qisûrê nenêrin. Kerem ke eva ne ne cara yekemîn e ne cara dawî ye. Hê em bi hev re gelek cara bername çêdikin. Kerem ke. İnşallah, inşallah. Bi îzna Rebbê me gotinê min ê dawiyên ji gelê me re, ji miletê me re, ji her çar perçayê gelê me re em selam û hurmetê xwe ji dişiga re dibêjin. Qisûrê me hey bira biborînin, em li benda gelê xwe ne, bira gel jî me biecibînin, me biborînin, li me temaşe bikin, ji me hez bikin, em jî kultura dengbêjê xwe yê ku berê em ji beriya Evdalê Zeynikê de em nizanin kî heye, em ji wî şûnda temamê ku dengbêjê me ji Evdalê Zeynikê heta royê ro hatine herçê ku çûne ser dilovaniya xwe, em ji gişka re ji Rebbê xwe rehmetê dixwazin. Em dengbêjê me yê ku niha di heyatê em ji gişka re jî saeta sax ji Rebbê xwe dixwazin. Evên bira gelê me hebin, dewan wî benda me bin. Eva îmkana îmkankî xweş e, îmkankî baş e. Kultura me yê bira ne temire, bira ne vemire. Dengbêjî jî kultura me en qedîmî ye ya berê ye. Ha mîna ku kekê rêber gava dinê tego tego mesela em navêjin bira muzîkê me yê dinê jî tune bin bira giş hebin. Bira muzîka me jî bira zengîn be bira her dalê wî hebe her pelê wî hebe. Yalnız dengbêjî jî koka wî yê bira li koka wî jî miqate bin dewamlî av bidin bira koka wî ne zuha nebe dalê wî dewamlî hişîn bimîne bi reng û xweş bimîne. Ez dîsa vêmê selam û hurmet ji gelê me re ji te û İbrahim re jî gelek gelek spas. Hûn bimîne di êvar baş dem baş Xwedê silametiyê bide we hemya we teva. Gelek spas dikim mala te çavên ser serê min hat. Hevalê İbrahim Kerem ke. Kekê Rêber ez gerçekten ji eynî kekê Mihyedîn pir xweş xeber da xeberê me sankî gi yekin herçiyê dengbêjê çûni ser dilovaniya xwe Xwedê rehma xwe li giştika ki ew îmkanê wan zeman hinek teyîb hebûn gotin hinek teyîb tune hebûn qet dengê wan li dinyayê tune. Îro jî va ewka di destê me de hey gede em değerê bidin vê yanê vî telefon dibe çi dibe bira bibe em değerê bidin vî işî jî değerê bidin dengbêjê xwe jî değerê bidin hevdû jî yanê miletê xwe jî yanê va îmkana niha destê me de hey em jî gere jê faydalamiş bibin yanê em li ser vê rûpelê em ge hevdû nas dikin em ge hevdû dibînin Yani va jî pir tişkî xweş e, belkî va jî ji me re yani bî delîl e. Ez jî her zaman selamê xwe ji hemiya re dişînim. Ez her zaman em çi ji destê me were em ji bona miletê xwe ji bona gelê xwe dikin. Biraw jî qisûrkî me jî hey dibe însan hatasız olmaz. Yani ez selamê xwe tu jî gerçekten jî vî işê re emek dibînin. Yani Selamê min ji vira heta wir ji te re ji kekê Mihyedîn re em selamê xwe êvara giştika bimînî bi xêr bi xatirê we şev baş demkî dinê de em bi xêr hevdû dîsa bibînin. Gelek spas dikim saeta te xweş be hûn ser çavê min re hatine ser çavê min re herin em ê em hatin dawiya bernameyê xwe eger kêmasî kî me jî çêbibe Em lêborîn dixwazin. Her wiha armanca me ji bo xizmeta çanda Kurd e. Roja saliyê jî bernama hevalê Rênas e hûn me bişopînin. Bibin endamê Dengê Rojê. YouTubeê me jî hene û YouTubeê me bişopînin. Ji me re alîkar bibin ku em jî bikaribin dengê dengbêjê xwe, dengê hunermendê xwe em bigihînin gelê xwe û em bi hev re hemî li hev girêdayî ne. Em dibên kî ku zerarê wî ji we re heye nekin. Lê zerarê wî tune ji me re bibin alîkar. Rastî wekî Cübbeli Ahmet digo ya digo niye benim teqipçilerim 700 bin olsun niye 5 milyon olmasın? Ya dedim ki ya min çima teqipçiyê me qada gereyê me jî em 5 milyon nabêjin em dê 5 bin olsun 10 bin olsun. Yani em wisa dixwazin. Em ji devê got xwezin ew jî nabe. Ji me re bibin alîkar ricayê me ew e. Her wiha spas dikim ji bo hemû kesê ku heta vî saetî me temaşe kirin û ji me re peyamê xwe şandin heta bernamekî dinê bimînin bi xêr û xweşî bi xatirê we şev baş.